Majita esencokola lapha bafu bethu. Pirates, i-reports zithi Pirates ine-players i-three ezintsha, but ke Pirates ayika-announce players, but say reports is reliable. I-reports, i-sources ezi-trusted, ezi-reliable apha SA and ezinga reports ezi-wrong ziconfirmile by Pirates ine-signings eziyi-three ezintsha, you understand? And le yenzeka every season le, siyayazi uba i-Pirates every season nyanyani bafethu, like i-Pirates vele i-reports zivele ziphume uba okay, i-Pirates isayine i-player, qala ize one by one le way, like bone bekuphela isizini ngolawe ngoMay, right? NgoJune vele iveki zivayo uba i-Pirates isayine ubani, phinde iveki elandelayo okanye iveki ezithu landelayo i-Pirates isayine ubani, elaa nani linyuke de zibe yi-seven okanye zibe yi-six players. And then sengoJulayi ke ngoku i-Pirates vele i-announce ii-players isikhathi esiyi-one, bayise boom, welcome, senazi players ii-six, ziyi-five. Lo siyibona isenzeka over and over for seasons after seasons, understand? So as things stand ngoku ngeli xesha ngoku samilena nonke namhlanje yi-19 okanye yi-20 kaJune, i-Pirates kuthiwa isayine three players ngoku kwangoku, understand? Sekhona enye ii-players ekuthiwa okay, ingathi zizawuya kwi-Pirates, but ngoku kuthiwa ziyi-three. Ngoku sojonga uba okay, amajita afitha njani kwi-line up i-Pirates as new signings. Sizojonga loo magama amayi-three ngoku and amajita position adlala kuzo and afitha njani kwi-Pirates, kwi-line up ye-Pirates ke manje. Before singene apho majita, if eqala udibana le channel, itheni ngqa yintoni le awuthetheni lena, iwe senzayo le majita apha. Sincokola singamajita every day, ungazithola ii-videos khona indawo emhlophe ezantsi ibhale subscribe. Indawo emhlophe ungabhala, cofa phaa subscribe, uzothola ii-videos. Pirates line up with three new signings, silapho ngoku. Uqala kuse umjita uqala wasayina iPirates, Orlando Pirates goalkeeper uMelusi Buthelezi, so i-TS Galaxy. Surprise leyo, but game mjita Bafana International bikwabiza Bafana and yeah, apparently good goalkeeper umjita. Khona ivideo bengike ndayenza ngumjita apha kule channel, ungajonga i-timeline le channel, bengike ndayenza kwezi veki ziphelileyo channel, I mean ivideo ngoMelusi Buthelezi. Player sibini Pirates kuthiwa isayinileyo, central midfielder ye-All Stars i-lower division kwi-Motsepe Foundation Championship, player inqobo number 8 ke-All Stars, kuthiwa nguSiphelo Baloni, central midfielder, kuthiwa untswimpu umjita. And yeah, of course, like inqabile xa semabona i-central midfielder engekho ntswimpu, noba awukabukeli, like noba kuse-PSL zikhona ii-players ezingekho ntswimpu, but if i-central midfielder awukwazi uba okay, uba nje like awukwazi ugetha away ngoba average okanye ungabi not talented if uyi-central midfielder. Central midfielder zezona players talented kuzo zonke ii-teams. So umjita obviously player entswembu nyanyani, like bone i-doubts ngoba okay noba untswembu zimbalwa. Central midfielder i-All Stars, Siphelo Baloni ye-Orlando Pirates, nqobo number 8 pha All Stars. Player yesithathu Pirates kuthiwa isayinileyo iwinga bekuthiwa ye-Kaizer Chiefs, bifunwa i-Kaizer Chiefs, yadlala ne-Sundowns kudala qha wayemje waye too early ku-Sundowns, Katlego Otladisa, kuthiwa iplayer Orlando Pirates kuthiwa usane 3-year contract umjita. Iwinga udlala e-right okanye udlala e-left umjita. It's all about pace umjita, but yeah, i-goal scoring yakhe, i-assists zakhe zi-questionable. Khona ivideo endenzileyo ngomjita last week, ungajonga phaa la video khona apha kwi-timeline nale channel. Thetha ngomjita ukodladisa ngoba kutheni iPirates iwaste imali. Ha, opinion yami majita, wonke umuntu une-opinion yakhe, lo i-grand ngebhola. Line up ke ngoku amajita afithe njani nge-line up? Okay, asitsho uba okay amajita guarantee uba njengoba i-Pirates isana i-Pirates ngoku azoba zii-starters adlala kwi-starting line up yabo, but nje for uba okay si I mean esa spirit se-new signings ne-excitement ye-new signings and the fact ye i-recruitment these days uba okay inzima compared to in the past yabo, ii-teams ngoku they pay a lot more money and they go through further trouble for uba okay mawu-recruit okanye ba-introduce ii-players like kwi-team entsha. So i-team, any opportunity eyitholayo, iplayer ijula straight ke-line up, bazoyifumana opportunity iziprove uba okay, kutheni isayinelwe for le team and ingakwazi na ufita in apha kule team. Pirates ke ngoku masijonge line-up yayo, assuming uba okay, amajita azoqala from the start. Goalkeeper, okay, line-up yePirates with the new signings: goalkeeper out ifikayo, Melusi Buthelezi. Right back, I think senguBandile Shandu i-first choice, ba uMonyane noMartin iwezabo azikahlangani phaka iPirates and mhlawumbe omnye wabo angavaya next season. So Shandu right back, and then phi back line, double center back, double number 5, izinja amadoda, Nkosinathi Sebisi noThapelo Xoki. I-MTN Champions, Nedbank Cup Champions, izinja zifika ku-Orlando Pirates. So uyaXoki no Sebisi i-central defense. Left back, one of the best players iPirates last season, ingqeqe uPaseka Mako, into ebili ngqeqe. And then emqeni ke ngoku, iconductor, isitixo, Miguel Timm, number 6 Orlando Pirates, first choice number 6 Orlando Pirates. Aziba kuzokwenza ntoni uba uyi-andile Orlando Pirates, but yeah, inja uTimm, number 6. Ya, ninganxela apha kwi-channel, majita, apha kwi-comments uba okay, nicinga ntoni uba okay, ujala i-Orlando Pirates izokwenzeka ntoni ke ngoku if khona Miguel Timm? But obviously kuzawuba khona Champions League, so noba uzawuba na-opportunities umjita. But yeah, center mid, Miguel Timm. Ke ngoku nantsi player entsha ke ngoku izodlala phaa noTimm by center, idlala as number 8, izawuba le out uSiphelo Baloni. And then ke ngoku emasayidini, uSaleng uzoba se-left okanye bese-right, udlala grand right noSaleng, but ke Otladisa naye uzawuba yiwinga entsha. So Otladisa naye sometimes udlala left, sometimes udlala right, so amajita angaswitch yabo. But ke i-questionable indaba Otladisa, like jita uscore kangascore negoal enye last season, udlale 43 games, zero goals. It's very difficult for uba say my modern player edlala like as a winger uba kusengascore goals, mfethu. Ingcola ngale way last week, khona i-video pha kule channel, khona i-timeline nale channel, uzobona pha ngcola Otladisa bakutheni isisimoko esi basemfethu udlale 43 games khange uscore goal. And then Orlando Pirates ngoku, Pirates yenza kanjani, ijonge iphi Orlando Pirates? But ke usayine i-Otladisa ke-Orlando Pirates, maybe uzasurprise, ibhola yini ezimanga, ingca i-green, ibhola i-round. So ya, Otladisa mhlawumbe angayenza izinto umjita. Otladisa i-right, bingu-right nguSaleng left okanye Saleng left okanye Otladisa i-right, interchange amajita. And then ke ngoku i-front line, nguriding uKatlego Dlamini is number 10, and then bengu number 9 striker uTerence Jigamanje, Dzukamanja, uDzukamanja mjima kuthiwa nguJigamanje. Otherwise ya, nanso ilineup yePirates, lisigning ezintsha amajita. Nibona njani nina? Melusi Buthelezi back, number 2 riding uBandile Shandu, and then central defense double five, Sibisi noXoki, and then left back ingqeqe uPaseka Mako, esenta uTimm, cango wakhe la out intsha uSiphelo Baloni, esayidini uSaleng, kwelinye iside ngu Otladisa, number 10 ngu uDlamini, number 9 uJigamanje. Thini imibono majita, thini ezini ingcinga? Masincola apha kwi-comments, bafo bethu. Siyasenza luyo apha le channel thina, akho mntu okwazi yonke into. Siyabonisana, siyafundisana apha kule channel, understand? So ngicela si ndive apha nini majita, nicinga ntoni, nibona njani apha kwi-comments lena lapha ePirates nezi signings zintsha and nezinye ii-signings mhlawumbi kuse ezisinoza libona apha kule veki ngezuyazi sinoba ngoku sithethayo ngoku Orlando Pirates ya-announce ngoku i-signing okanye iza-announce like later namhlanje okanye later apha evekini okanye later enyangeni. I don't think igqibile Orlando Pirates. Otherwise ya majita, if eqala udibana nale channel, eqala udibana nale content, uthi ngqa ntoni lezikhiphani, iwe senzayo lena, ungacofa usubscribe, ungalahli, ungalali jo, khona ezantsi indawo ebhale subscribe emhlophe, ungacofa phaa, uzothola ii-videos. Moja bafethu.